No na tau ib tug tsau no sib dawb. Niag tij laug nyuam qhuav coj kiag mus tib pliag pem qaum tsev pem xwb ces laib kiag niag tsau no los na. Caum mus nkag qhov ces hais tias ntsawj, xuas pas taws ntsawj na yom, xuas pas taws ntsawj ces tawm los tuag nyob qhov ces ev kiag los no xwb na. Tsau no ces ntxhiab loj thiab ces aub haj yam nyiam raws tshaj plaws li na. Nkag nplho qhov ces aub yeej lij lias lawv qab xwb na. Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv yuav rov qab los tsom tus aub raws nqaij no rau peb saib dua ib zaug ntxiv yom. Rau qhov hais tias kuj muaj coob leej coob tus cov kwv tij los yog cov tij laug lawv kuj sau sau ntawv thiab lawv kuj hu hu tuaj rau kuv hais tias puas muaj na yom. Ces hnub no kuv yuav los teb rau lawv thiab yuav los qhia hais tias tej zaum yuav tsis muaj na tus aub no na, rau qhov tias kuv tij laug nws kuj yuav los thiab xwb ces yuav los raws xwb. Ces tam sim no los kuj tsis tshuav li lawm thiab yom, tshuav kiag tus no thiab tshuav ib tug lawm xwb ces yuav tsis muaj lawm. Rau qhov tias nyob rau khej no ces yeej nquag nquag yos kawg kiag li thiab yom, ces yuav muab muag lawm ces yuav tsis tau coj mus laij hav zoov lawm thiab ces tsis muaj na. Qhov kuv thaij no ces kuv tsuas los thaij rau peb tau saib thiab qhia rau peb paub hais tias yog aub raws nqaij xwb na yom, yuav kom muag ces tsis muaj na. Hais no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws es nej ho txhob xav li cas thiab yom. Kuj tau ntev kawg nkaus lawm kuv tsis tau los tsom rau peb tau saib thiab, hnub no los kuj yog tuaj mus saib nyuj yom, ces kuv thiaj li lam tsom me ntsis rau peb saib ntawm tsev nyuj ntawm no xwb. Es ib pliag no kuv mam coj peb mus saib tus i thiab yom. Tus i ces nws tsis tshua caum na tus i na. Tsuas lam coj ua khub nrog tus no kom tej thaum npua tiv no ces kom nws mus nrog tus no tom li ntawd xwb yom, tus pem no na. Hais txog qhov nrhiav xwb ces nws kuj yog ib tug uas nrhiav zoo kawg nkaus thiab na tus pem no na. Thiab nws los kuj caum kawg nkaus thiab tab sis nws caum tsis tau ntev yom. Caum ib pliag xwb ces nws khiav rov qab los lawm. Yog tias koj cia nyob ntev ntev koj mam coj mus ces nws kuj caum deb kawg kiag thiab na, tab sis yog koj sib coj mus laij tag li no ces nws caum tsis tau ntev na tus no na. Nws tsuas nrog yus mus ces thaum twg tus i caum mus tid ces nws mam mus pab tiv npua xwb. Ho tus ntawm no mas caum ntev heev na tus no na. Thaum nws caum npua teb lawm es koj mus ces koj tseem dhia mus tav npua teb es nws los pom koj tsam puav tsam puav thiab ces caum ntev heev na, nws yeej caum tsheej li ntawm ib ob xuab moos tej yeej tsis los li na. Caum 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 tsuas kuj hais tias npua teb ces swb kiag tid kiag lawm xwb na. Tab sis txij li thaum npua muab tom tag ntawd ces nws tsis tshua kav mus ze lawm yom, nws tsis kav tsaus ceev lawm. Ho yog tias nrog tus no thiab no ces thaum tid ces tus no mus thiab no ces nws thiaj li muaj luag ces nws thiaj kav heev no na yom. Txawm tej ntxhov ntxhov los nws thiaj li tsis tais li na. Ntawm no kuj yog ib lub pob tsaig npua teb thiab yom, nag hmo ntawd kuj coj mus tua laib tus no. Mus saib nyuj ces kuj pom neeg tshiab tshiab ces ob kuj taug mus ces kuj tua laib tus no thiab yom, kuj yog ib tug loj kawg tab sis tua raug ib sab kaus no tawg lawm yom. Kaus loj thiab zoo nkauj kawg nkaus li na. Tsiv kawg kiag tab sis aub kuj tsis tais li thiab.